Assalawma áleykum, kórsetiwimizdiń áziz ıqlasbentleri! Úlkemizde jáne tań attı, abat jurtımızdıń tınıq tańı. Tınısh ótken túnimizge, jetip kelgen kúnimizge shúkirshilik aytıp, jańa kúndi qarsı alamız. Arzıw-úmitler, anıq maqsetler menen jańa kúndi baslawǵa háreket etemiz. Búgingi kún de usı jaqsı niyetlerińizdiń iske asıwı ushın hár tárepleme sátli kelgen bolsın degen jaqsı tileklerimiz benen Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan kórsetiwiniń náwbettegi sanın názerińizge usınamız. Kún rejimi. Hámmemiz usı qaǵıydaǵa boysına alamız ba? Bazıda jalqawlıq, erinsheklik ústin keledi. Rejelerimizge, maqsetlerge erisiwge tosqınlıq etedi. Biz qanday etip energiyaǵa tolı insanǵa aylanıwımız múmkin? Kúnimizdiń kewilli ótkeriwde nelerge itibar qaratıwımız kerek? Psixolog másláhátin birgelikte tıńlaymız. Kópshilik adamlar óziniń kúndelikli tártibi bolmaǵanlıqtan maqsetlerin ámelge asıra almay júredi. Eger siz kúnniń yarımın uyqı menen ótkizetuǵın bolsańız, siz ózińizdiń maqsetińizdi hátteki oyıńızǵa da keltire almaysız. Hámmeńizge belgili, kúnniń birinshi yarımında mıy jaqsı jumıs isleydi. Áne, usı payıtta siz ómirińiz ushın paydalı bolǵan nárselerge arnawıńız kerek. Ómirimiz ushın paydalı bolǵan nárseler tańda erte turıp sport penen shuǵıllanıw. Máselen, sport penen shuǵıllanǵan gezde organizmde quwanısh gormonı bolǵan endorfin bólinip shıǵadı. Bul bizge kún dawamında jaqsı keypiyat beredi. Kúsh-jiger beredi, densawlıǵımızdı jaqsılaydı, mıyımızdıń islewine óziniń jaqsı tásirin kórsetedi. Deyl Karnegidiń mınanday ájayıp gápi bar, "Háreketsiz adam qorqaq, gúmanshıl boladı", deydi. "Háreketsheń adam márt, batır boladı", deydi. Jáne tańda meditaciya islewdi ádetke aylandırıń. Tım-tırıslıq praktikasın ótkiziń. Eger de siz azanda tım-tırıslıq praktikasın ótkizseńiz, sizge hesh kim kesent etpeydi. Sizdi oylandırıp júrgen, sheshimin tappay júrgen mashqalalarıńız bolatuǵın bolsa, tańda tım-tırıs otırıp, sol nárseler haqqında oylaytuǵın bolsańız, siziń mashqalalarıńızdıń túyinin sheship beretuǵın boladı. Sizge kóp nárseni ańlatadı bul tım-tırıslıq praktikası. Onnan keyin vizualizaciya islew. Vizualizaciyanı qalay isleymiz? Biziń, máselen, maqsetlerimizdi, arzıw-maqsetlerimizdi kózimizdi jumǵan halda kóz aldımızǵa keltiremiz. Máselen, siziń úy alıw degen maqsetińiz bolatuǵın bolsa, siz qanday úydi kóz aldıńızǵa keltiresiz? Ózińizdiń ármanıńızdaǵı úyińizdi kóz aldıńızǵa keltiriń. Úydiń kórinisin kóz aldıńızǵa keltiriń. Ishinde qanday mebelleri bar, neshe bólmeli, qanday tósekleri bar, bárin-bárin kóz aldıńızǵa keltiriń. Hátteki siz onıń ishine ózińizdi de keltirip, kóz aldıńızǵa keltiriń. Ózińiz qanday sezimdesiz? Quwanıp atırsız ba? Bárin kóz aldıńızǵa keltiriń. Ne ushın endi vizualizaciyanı biz kózimizdi jumǵan halda islewimiz kerek, arzıw-maqsetlerimizdi kózimiz ashqan halda da oylawımız, kóz aldımızǵa keltiriwimiz múmkin ǵoy dewimiz múmkin. Biz kózimizdi ashqan halda keltiretuǵın bolsaq, biziń mıyımızda aqıl otıradı, sol aqıl bizdi qorqıtatuǵın oylardı ákelip bere beredi eken. Máselen, siz úy alıw ushın siziń qurbıńız jetpewi múmkin, siziń aqshańız jetpeydi degen oydı ákelip beredi. Siz ol úydi alatuǵın bolsańız, siz erteńgi kúni qarızdar bolıp qalasız degen bir qansha oylardı sizge ákelip berip, sizdi qorqıtadı. Hám sizdi ózińizdiń maqsetińizden uzaqlatatuǵın boladı. Eger de biz kózimizdi jumǵan halda vizualizaciya isleytuǵın bolsaq, arzıw-maqsetlerimizdi kóz aldımızǵa keltiretuǵın bolsaq, biziń júregimiz benen qáleydi ekenbiz. Biz júregimiz benen qálegen gezimizde biz tezirek sol maqsetimizge jetedi ekenbiz. Tańda jáne affirmaciya aytıwımız kerek. Affirmaciya degeni biz jaqsı sózlerdi aytıw, yaǵnıy jaqsı niyet bildiriw. Onnan keyin tańda kitap oqıwımız kerek. Tańda kitap oqıw arqalı biz este saqlaw qábiletimizdi jaqsılaymız. Ne ushın endi affirmaciya aytıwdı, vizualizaciya islewdi, meditaciya, tım-tırıslıq praktikasın islewdiń barlıǵın tańda erte turıp qılıwımız kerek? Sebebi tańda erte turǵan gezimizde sonday kosmosta potokları ashıq boladı eken. Kosmostıń potokları ashıq bolǵan gezde biziń niyetlerimiz, tilegen tileklerimiz, aytqan affirmaciyalarımız, islegen vizualizaciyalarımızdıń barlıǵı tez jetip baradı eken hám tez orınlanıw qúdiretine iye boladı eken. Biz durıs uyıqlawdı ádetke aylandırıwımız kerek. Durıs uyıqlaw degeni bul túnde erte uyıqlap, azanda erte turıw degeni. Eger de biz túnde 23te uyıqlap, azanda 6da turatuǵın bolsaq, biz uyqıǵa toyıp, tınıǵıp turatuǵın bolamız. Kópshilik álemdegi jetiskenlikke jetken tanıqlı adamlardıń barlıǵı usı qaǵıydanı uslanadı eken. Azanda erte turıw degen qaǵıydaǵa ámel etedi eken. Ne ushın endi kópshilik, máselen, 100 adamdı alatuǵın bolsaq, sonıń 95 payızı deydi, gedey boladı deydi. Hátteki olar birdey aymaqta, birdey sonday sharayatta jasap atırǵan bolsa da. Al qalǵan 5 payızı bolsa jetiskenlikke jetken, óziniń arzıw etken ómirinde jasap atırǵan boladı eken. Qaraqalpaq xalqınıń milliy hám mádeniy miyrasları neshe mıń jıllar ótse de, áwladtan-áwladqa ótip, qásterlenip kelinbekte. Ásirese, mádeniyatımız, kórkem ónerimiz rawajlanıp atırǵan bir dáwirde baqsıshılıq, jırawshılıq sıyaqlı milliy saz ásbaplarında dóretiwshilerdiń atqarǵan qosıq yaki dástanları bárshege zawıq baǵıshlaydı. «Bir sazdıń tariyxı» rubrikası menen kórsetiwimizdi dawam etemiz. Qaraqalpaq xalıq sazı Sıyperde tariyxıy maǵlıwmatlarǵa qaraǵanda Arzı baqsı tárepinen dóretilgen. Arzı baqsınıń laqabı Molla Arzı bolǵan. Sebebi ol Xiywa medreselerinde oqıǵan. Ol júdá kámbaǵal bolǵanlıǵı sebepli medresede oqıp júrip bir neshe ret taslap ketiwge májbúr bolǵan. Biraq onıń aǵayin-tuwǵanlarınıń járdeminde usı medreseni tamamlaǵan. Medreseni tamamlar aldında hár bir oqıwshı gúwalıqlar alar aldında mollalarına sıylı sawǵalar berip ketetin bolǵan. Arzı baqsınıń júdá kámbaǵal bolǵanlıǵı sebepli mollasına sawǵa taba almay, qolındaǵı duwtarın alıp, "Taqsır, meniń sizge degen at ton sarpayım bolmasa da, jaqsı sazım bar", dep usı sıy perdeni inam etken. Sonlıqtan usı nama Sıy perde bolıp kelinedi. Sıy, yaǵnıy bul sıylıq degendi bildiredi. Perde bolsa duwtardaǵı 12 perde degen mánini ańlatadı. Dóretiwshi ustaxana rubrikası menen dawam etemiz. Búgingi sáwbetlesimiz jas xudojnik Baxtiyar Serekeev. Assalawma áleykum, Baxtiyar. Assalawma áleykum. Siz benen onlayn sáwbettemiz. Bilemiz, dóretiwshi insan hár bir nárseden, tábiyattan, máwsimler almasıwınan, ómir quwanıshı hám táshwishlerin de óz shıǵarmalarında sáwlelendire aladı. Karantin waqtında qanday shıǵarmalar menen bánt boldıńız? Qaysı temalarda, qaysı janrda kóbirek isledińiz? Keliń, sáwbetimizdi mine usılardan baslasaq. Álbette, sol hár bir dóretiwshi ushın usı óziniń, ne deydi, dóretiwshiligi menen qızıqsa, adamlar kóbirek tamashalasa, olardı kóbirek, olar haqqında kóbirek múnásibet bildirse, bir óziniń dóretiwshiligin rawajlandırıwda, jańalıqlardı alıp keliwde bir túrtki boladı dep oylayman. Men de usı qatarı karantin dáwirinde usı dóretiwshiligimdi toqtatpawǵa háreket ettim. Usı dáwirde kóp ǵana kartinalar jaratıwǵa eristim. Bul kartinalar tiykarınan, ózińiz aytqanıńızday, tábiyattaǵı ózgerisler, átirapımızda bolıp atırǵan jaǵdaylar hám solarǵa bolǵan ózimniń múnásibetimdi sáwlelendiretin kartinalar boldı. Bular tiykarınan usı tábiyat kórinisleri, peyzaj janrında hám tematikalıq janrdaǵı portretler, portret janrındaǵı kartinalardı jarattım hám bul dáwirde ózimniń dóretiwshiligimde ózim ushın kózge taslanarlı bir ózgerislerge alıp keldi. Palitralar tazalandı. Eń usı karantin baslanǵan waqıtları bir toyǵın reńlerde isleytin bolsam, keyinine qarap áste-aqırın jańalanıp, bir basqasha bir ózim ushın jańalıqlardı ashıwǵa eristim. Ásirese, usı ózimizdiń milliyligimiz hám usıǵan baylanıslı, átirapımızda bolıp atırǵan jaǵdaylarǵa baylanıslı da kóp ǵana jańa kartinalar dórettim. Bul, álbette, xudojnik usı óziniń dáwirinde bolıp atırǵan waqıyalardı sáwlelendirse, bul júdá bir jaqsı boladı dep oylayman. Sebebi keleshek áwlad kórgen waqıtta, mine, sol dáwirdiń xudojniklerin, sol dáwirdiń dóretiwshilerin usınday ózleriniń dáwirindegi mashqalalar ya bolmasa quwanıshlar ya basqa da emociyalardı oyatatın jaǵdaylar qızıqtırǵan eken, nelerdi oylaǵan eken, solar menen bir jaqınnan tanısadı dep oylayman. Ásirese, usı kartinalardı házirgi usınday qıyın jaǵdayda bolıp atırǵan insanlardıń ishki dúnyasın alıp, ashıp kórsetiw, sonıń ushın háreket etip, kóp ǵana bir portretlerdi bir ózgeshe usılda, ekspressionizm usılı arqalı bir islewge háreket ettim. Men ushın bir úlken jańalıq boldı bul. Ózimniń dóretiwshiligimdegi ózgerisler, álbette, bir jańalanıwǵa umtılıwlar meni de quwandıradı. Sol tiykarında, mine, usı karantin dáwirinde 30 kúnlik ózim ushın deydi, házir internet tarmaqlarında bir kóp ǵana dodalanıwǵa sebep bolǵan chellendj deydi ǵoy, usı chellendj júritiwge háreket ettim. Bir ay dawamında usı hár kúni bir kartinadan, bir dóretpeden sızıw hám usı sızǵan kartinamdı sol kúni, sol kúnnen qaldırmastan social tarmaqlarda járiyalap barıwǵa háreket ettim hám 30 kún tawsılǵannan keyin usı kartinalardıń barlıǵın bir jerge jıynap, usınday bir kishigirim kórgizbe shólkemlestiriwge eristim. Baxtiyar, bilemiz, siz bir neshe tańlawlarda qatnasqansız. Ózińizdiń jeke kórgizbeńizdi de ótkergensiz. Kásip tańlawda, kásipke pidayı bolıwda, xudojnik bolıwıńızda, álbette, shańaraq, dástúrxan átirapındaǵı sáwbetlerdiń de áhmiyeti úlken. Qaraqalpaqstan xalıq xudojnigi Bazarbay Serekeevtiń perzentisiz. Balalıq jıllardı eslesek. Álbette, durıs ayttıńız. Sol meniń usı kásip tańlawımda birinshi sebepshi bolǵan insan ákem Bazarbay Serekeev bolıp esaplanadı. Ol insan birinshi ustazım, tek ǵana sol súwretlew óneri tarawında emes, ómirde de ustazlıq etken, ózimniń dostımday bolıp, sol kóp sorawlarıma erinbey juwap beretin edi, kóp nárselerge qızıǵıwıma, óz ústinde islewge, úyretiwge umtıldırǵan, sonı úyretken adam bolıp esaplanadı. Hám usı ákemniń ustaxanasında kishkene waqtımızda usı úydegi ájapalarım, ájaǵalarım barlıǵımız benen birgelikte súwret sızıwǵa qızıqtıratın edi, birgelikte sızatın edik hám ılaydan da keramikalıq hár qıylı músinshelerdi de islewge háreket etetin edik. Ol ákem erinbesten usınday bir úyretiw yaki basqa sırların ashıw, basqa da sorawlarımızǵa juwap beriwge hesh qashan sharshamaytuǵın edi. Hám usı ákemniń ustaxanasında da ózim birgelikte kóp jumıslar jaratqanbız, kóp birge islestik, qáte-kemshiliklerimdi ayttı. Qanday usı súwretlew óneri tarawında ózińniń jolıńdı tabıw boyınsha bir óziniń usınısların, kóp ǵana bir járdemlerin berdi. Hám mine, ákemniń ustaxanasın házir saqlap qalǵanbız hám usı ustaxanadaǵı óziniń sol atmosferanı saqlap qalıp turıppız. Quda qálese, sol ustaxananı hám usı ákem jasap ótken úydi úy muzeyi qılıwdı rejelestirip atırmız. Quda qálese, jaqın jılları, usı jaqın kúnlerde dep oylaymız, usı muzeydiń ashılıwına da bir erisemiz. Hám, álbette, hár bir xudojnik ushın ustaz bolǵanı jaqsı. Bunday men ózim ushın bir maqtanısh ete alaman, usınday shańaraqta tuwılıp, usınday bir dóretiwshi insannıń shańaraǵında tuwılıp, usınday bir atmosferada jasaǵanıma bir quwanaman. Sebebi hár bir insannıń óziniń ishki, ishinde keship atırǵan nárselerin, bul átirapında bolıp atırǵan múnásibetlerdi jetkerip beriwdiń jolı kóp. Biraq men ushın eń jaqın jol usı xolst arqalı, kraskalar arqalı jetkerip beriw eken. Usı bir nede áwmetli boldı dep oylayman. Álbette, ustazım hám ákem, sol insandı bir ele de óziniń ashılmaǵan dóretiwshiliginde ashılmaǵan, ne deydi, sırların ashıw, sol keleshektegi maqsetim hám ózim de usı tarawdı dawam ettiriw. Raxmet, Baxtiyar. Bilemiz, siz sayaxattı unatasız. Bir neshe qalalarda bolǵansız. Sayaxat penen baylanıslı tásirlerińiz, shıǵarmalar haqqında da sáwbetti dawam etsek. Álbette, dóretiwshi insan bir jerde toqtap qalmawı kerek. Bul tek ǵana sol izleniwlerde emes, ne deydi, haqıyqatında da bir jerde toqtap qalmawı kerek. Ol kóriwi kerek, dúnyanı kóriwi kerek, basqa insanlar menen, basqa mádeniyat penen, basqa tariyx penen tanısıwı kerek. Hám, ne deydi, ózgerisler bolıp turıwı kerek. Óziniń jasap atırǵan ortalıǵın ózgertip turıwı kerek. Sonda ǵana bir óziniń dóretiwshiliginde, óziniń polotnolarında ózgeris boladı dep oylayman. Dóretiwshi insan ushın júdá bir, ne deydi, usı bir eń tiykarǵı zatlar, nárselerden biri. Onlaǵan mámlekette boldım. Sol mámleketlerdiń mádeniyatı, tariyxı menen, onıń tiykarǵı muzeyleri menen tanısıwǵa háreket ettim. Sebebi muzey sol mámlekette, sol mámlekettiń tariyxı, mádeniyatı, olardıń, insanlardıń ózleriniń tariyxına hám mádeniyatına bolǵan múnásibetti ashıp beretuǵın jer. Hám usı tariyxıy orınlardı qanday saqlaydı, qanday qásterlep abaylaydı, bulardı kórip hayran qaldım hám sonday bir mıń jıllıq civilizaciyaǵa iye qalalardı, máselen, Kambodjadaǵı Xmer imperiyasınıń waqtında qurılǵan sol imaratlardı saqlap, sol jerde turistik orın qılıp qoyıptı. Ol jerlerdi kórip, álbette, adam hayran qaladı. Sonday bir sol dáwirge túsip qalǵanday, olar, insanlar, sol jerdiń jergilikli xalqı sol ózleriniń tariyxın, mádeniyatın bir qásterlep, abaylap, usı házirgi áwladqa deyin jetkergen hám ele de keleshek áwladqa deyin jetkeredi, solardı restavraciya qılıp, jaqsılap saqlamaqta. Sonıń menen bir qatarda usı men háreket ettim. Sayaxat etken waqıtta kóbirek turistlik jónelis deydi ǵo, sonı ózgerttiriwge. Men kóbirek jergilikli insanlar menen jasawǵa háreket ettim. Ápiwayı jasawǵa háreket ettim. Olar qáytip jasaǵan bolsa, sóytip jasawǵa háreket ettim. Olardıń úylerinde jasawǵa háreket ettim. Bul ele de shuqırıraq, ele de tolıǵıraq sol jerdiń mádeniyatın, sol jerdiń insanların, sol jerdiń insanları qalay oylaydı, sonı úyreniwge bir járdem beredi. Hám bul, álbette, kartinalarda sol ózgerislerge, sol polotnolardaǵı ózgerislerge, palitralardaǵı ózgerislerge alıp keledi dep oylayman. Raxmet, Baxtiyar, waqtıńızdı bólip sáwbetleskenińiz ushın minnetdarshılıq bildiremiz. Dóretiwshilik jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Búgingi sáneni esletip ótsek, búgin avgust ayınıń 25-sánesi, hápteniń siyshembi kúni. Kún dawamında jaqsı xabarlardı esitiw bárshemizge nesip etsin degen tilekler menen kórsetiwimizdi dawam etemiz. Karantin paytında biz waqtımızdı ilajı barınsha mazmunlı ótkeriwge háreket qıldıq. Shańaraq aǵzalarımız benen kóplep kitaplar oqıwǵa oqıdıq. Ózim sol oqıwǵa úlgermey júrgen ádebiy kitaplarımdı oqıp tamamladım, ilimiy ádebiyatlar menen tanısıp shıqtım. Sonday-aq, dóretiwshilik penen de shuǵıllanıp, kóplegen qosıqlar dórettim. Házir sol ózim jazǵan qosıqlardan oqıp bermekshimen. Japıraqların erkeler terek, samal kúlki qosıǵın aytar. Ne ushın men jılawım kerek, jaraspaydı maǵan kóz jaslar. Nalınbaqqa dım qısqa ómir, shúkirlikdur eń úlken baxıt, ornatılǵan saat júrekke, toqtap qalma, iltimas, waqıt. Ózińdi kórgen kúnim, kewilde tınısh jatqan, oyanıp sezimlerim, qus bolıp qanat qaqqan, ózińdi kórgen kúnim. Ońım ba yaki túsim, bilmedim bul ne tilsim, órtenip ketti ishim, ózińdi kórgen kúnim. Jánnettiń qushaǵında tústim ǵoy dozaǵıńa, ettim jandı sadaǵa, ózińdi kórgen kúnim. Silkinip kózim ashtım, ózli-ózimnen qashtım, ruwxıma jol bosattım, ózińdi kórgen kúnim. Dizginsiz oyǵa taldım, júrekti jolǵa saldım, dártlerdi súyip qaldım, ózińdi kórgen kúnim. Máspen, muhabbattıń sharabınan iship keldim. Etik sheshpey ǵam dáryasın keship keldim. Menińdey bir ǵáribińniń halına baq, kewilimnen kózlerim kóship keldim. Qosıq jazdım, shayır boldım seniń ushın. Átteń, sózden tabalmadım ıshqım kúshin. Qáytsem meni esiteseń, tán alasań, sırlı dúnya, ashıl sim-sim, ashıl sim-sim. Muhabbattıń sharabınan iship keldim. Júdá máspen, túsinbegey halım hesh kim. Ózimdi de tanıy almay turman ózim. Ayt, áziyzim, men barmedim, men kim edim? Tutqın, názik qalash, názik háreket, shınıqpaǵan tolqınlar ara. Tórt tárepi shiyshalı bóget, oǵan kúnde bas urar júz ret. Júrek ezer túbektegi gúl, ol intizar quyash nurına, terezeler aldında únsiz tirishilik baǵar tamırlarına. Sulıw quslar qápesti bezer, ushalmayın qanatı talǵan, qıyalı tuw kóklerdi gezer, jalǵanshınıń keńligi jalǵan. Bul biygúna janlar ne sebep tutqınlıqqa húkim qılınǵan? Qoy, tınıshlan, tepsinbe, júrek, bunsha tuwlap ne boldı saǵan, bunsha tuwlap ne boldı saǵan? Ómirimdi ózińe arnasam, juwırdım, juwırdım, juwırdım. Waqtımdı jellerge suwırdım. Ayt, kewilim, arzırlı ne qıldım? Eki ayaqtıń sorı boldım ba? Jubanısh izledim sózlerden, haqıyqat tappadım kózlerden, zeriktim jılıwsız júzlerden, júregimdi saqlay aldım ba? usaǵım kelmeydi hesh kimge. Bola alsam jerdegi perishte, súrinbes tuyaq joq emes pe, ózimdi qaytalap qoydım ba? Qánekey, arzırlı jasasam, amanat janımdı aqlasam, ómirimdi ózińe arnasam, maǵan ómir sıylaǵan Iyem, maǵan ómir sıylaǵan Iyem. Tilek, búgin men 30qa tolaman, birinshi qádemdi taslayman. Úyretpeń qandayın júriwdi, men endi basqasha jasayman. Adamlar ne dese desin dá, delbege, danaǵa uqsatsın, bul sada qálbimdi Táńirim qádirin bilerge ushıratsın. Balalıq, ómirlik joldasım, men onı gúzlerge bermeymen, kewilde sónbese quyashım, qaqıratan suwıqta gúlleymen. Búgin men 30qa tolaman. Siz ushın kishkene balaman, ózimniń tayınshaq qızım dep erkelep súyińshi, anajan. Siz meniń balalıq báhárim, siz barsız bala bop qalaman, shıqsam da 60-u 70ke, janımda bar bolıń, anajan, siz meniń balalıq báhárim. Oraylıq Aziyada jasawshı xalıqlardıń, solardıń ishinde qaraqalpaqlarda at turmıstıń hár qıylı tarawı bolǵan sharwashılıqta, atlanısta, toy-merekelerde júdá kerekli kólik bolǵan. El basshıları, batırlar, qurǵın turatuǵın adamlar ózleriniń atların júdá sánli etip bezegen. Atlardıń buyımlarına tiykarınan er, qayıs, júwen, kózlik, taǵa, záńgi hám taǵı basqa buyımlar qollanǵan. Solardıń ishinde aq baslı er hám júwen asa sheberlikti talap etken. Aq baslı er tiykarınan aǵashtan islengen bolıp, onıń sırtı súyek hám sherim teri menen qaplanadı hám ápiwayı naǵıslar menen bezelgen. Júwen, bul da zergerler tárepinen hasıl taslar hám metallar menen áshekóylenip islengen. Jona, bul da aq baslı erdiń astına salınadı hám ol da teriden islenip, astı beti kiyiz benen qaplanadı, shetleri jipek sabaqlar menen shashaqlanadı. Bul jerde ayıl, ayılımız da aq bóz tawardan islenip, háyel-qızlarımız tárepinen kestelenip naǵıslar túsirilgen. Qamshı, bul da attı basqarıw ushın qollanǵan. Qamshı tiykarınan teri hám aǵashtan islengen. Bul jerde tebeńgi. Tebeńgi teriden islenip, onıń aldı betine oyma naǵıslar túsirilgen. Tebeńgi tiykarınan attıń bawırı úzeńgige qırılmaw ushın taǵılǵan. Bul jerde jáne záńgi, ol da temirden islenip, atqa miniw xızmetin atqaradı. Taǵa attıń tuyaǵına qaǵılıp, ol tayǵaq jerlerde jıǵılmaw ushın qaǵılǵan. Bul jerde xomut aǵashı, xomut aǵashı attıń moynına qostı, gúndeni, arbanı ildiriw ushın qollanǵan. Ondaǵı naǵıslar oyma naǵıs bolıp hám sızıqlı naǵıslar túsirilgen. Bul jerde sızıqlı naǵıslar óziniń názikligi menen kóriwshide tásir oyatadı. Xomut aǵashınıń eki jaqqa qayırılǵan ushında juqa metalldan shashaqlar islengen. Jáne bul jerde at dorba. Alıs saparlarǵa shıqqanda er adamlarımız attıń jemiklerin salıp júrgen. Shınıqap, bul da er adamlarımızdıń alıs saparǵa shıqqanda ishine kese-sháynegin salıp júriw ushın qollanǵan. Bul jerde shınıqaptıń eki túri bar. Birinshisi kestelenip islengen, bul hayal-qızlarımız tárepinen sheber qolları menen kestelenip islengen. Ekinshi túri teriden islengen, bunı er adamlarımız islegen hám bul shınıqaptı alıs saparǵa shıqqanda ishine kese-sháynek salıp júrgen. Usınday ájayıp attıń bezeniw buyımları Qaraqalpaqstan Respublikası tariyxı hám mádeniyatı mámleketlik muzeyiniń ekspoziciyasınan orın alǵan. Bundaǵı maqset sol dáwirde er adamlarımız ózleriniń atlarına sonday itibar menen qaraǵanlıǵın xalqımızǵa ayqın jetkerip beredi. Búgin avgust ayınıń 25-sánesi, hápteniń siyshembi kúni, jıldıń bolsa 237-kúni. Kúnler dizbegi hápzamatta ótip baradı, bul ǵániymet demler bolsa tariyx betlerine jalǵanadı. Búgingi sáne menen baylanıslı bolǵan ayırım xabarlar, jańalıqlar «Bul kún tariyxta» rubrikasında orın alǵan. 1923-jılı qosıqshı hám sazende Mamadaliev Fattaxon tuwılǵan. Qosıqshı, sazende hám kompozitor, Ózbekstan xalıq hafızı, 1960-jılı Ándijan pedagogika institutın tamamlaǵan. Miynet jolın Ándijan wálayatındaǵı túrli teatrlarda sazende, qosıqshı bolıwdan baslaǵan. Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası qosıqshısı, Tashkent konservatoriyası oqıtıwshısı bolǵan. Hawazı tınıq, shireli hám dártli, 50den aslam qosıqlarǵa namalar dóretken. 1992-jılı Mehnat shuhrati, 1998-jılı El-yurt hurmati ordenleri menen sıylıqlanǵan. 1960-jılı Italiya paytaxtı Rim qalasında 17-jazǵı Olimpiya oyınları ashılǵan. 1960-jılı 25-avgusttan baslap 11-sentyabrge shekem bolıp ótken 17-jazǵı Olimpiya oyınlarınıń paytaxtı dep Rim qalası tańlanǵan. Rimniń tiykarǵı básekelesi Shveycariyanıń Lozanna qalası bolǵan. Lekin bul oyınlardıń ótkeriliwi Italiyaǵa nesip etti. 25-avgust kúni Foro Italiko stadionında oyınlardıń bayramana ashılıwı máresimi bolıp ótti. Olimpiadaǵa 83 mámleketten kelgen 5348 sportshı qatnasqan. 17 túrli sport túrleri boyınsha bellesip, 24 jáhán rekordları ornatılǵan. 2001-jıl 25-avgustta Tashkentte Yapon baǵı ashılǵan. Maydanı 4 gektardı quraydı. Bul baǵ Ózbekstan sırtqı ekonomikalıq baylanısları, investiciya hám sawda ministrligi, Yaponiyanıń Ózbekstandaǵı elshixanası menen birgelikte shólkemlestirilgen. Baǵdıń qurılıs jumısları 1997-jılı sentyabr ayında baslanǵan. Yapon baǵı eki bólimnen ibarat bolıp, baǵda chay pavilyonı, túrli mádeniy ilajlar, yaponiyalıq kórkem óner sheberleri atqarıwındaǵı koncertler ótkerilip turıladı. Dúnya júzinde qansha millet bolsa, olardıń hár biriniń ózine tán milliy ózgesheligi sóylew tilinde, kiyimlerinde, salt-dástúr, úrp-ádetinde ayqın sáwlelenedi hám bul bir neshe ásirler dawamında qáliplesip baradı. Sonıń ishinde qansha waqıt ótse de ózgermeytuǵın, sol millettiń ózine tán belgileri saqlanıp qalǵan biybaha milliy miyrasları bolıp, bul, álbette, sol xalıqtıń keleshek áwladları ushın xızmet etedi. Náwbet «Muzeyge sayaxat» rubrikasına. Mine, kórsetiwimizge ajıratılǵan waqıt ta óz juwmaǵına jetip barmaqta. Ózimiz hám shańaraq aǵzalarımız ushın nátiyjeli islerdi baslap keletuǵın hár bir jańa kún baxıt hám ıǵbal nurları menen kewillerdi ráwshan etsin. Kewillerdegi jıllılıq, kóterińki keypiyat sizdi, bizdi hesh qashan tárk etpesin. Ózimiz hám jaqınlarımızdıń salamatlıǵına itibarlı bolayıq. Dım zárúr bolmasa, kóshege shıqpawǵa háreket eteyik. Jáne jaqsı jańalıqlar menen efir arqalı kóriskenshe, saw-salamat bolıńlar.